Family ahin pen kadokave aphan ta Happy Bihu akangdum pajir-iklo. Laso aphela along Langpher 11 Young Brothers lapen United CC angbong akhela, laso akhela along both team aphan ta neli ahin pen all the best. Lapen pathu ekai aphan ta choro-iklo. Thank you. Pini langmesen kapathu thekpon longpo. Lapen kapathu angbong pusitame ilitum kelun dolang, kekan dothulang. Kachinghon nei ilitum alunsepo Birson Enghi, alangli tame nangle-etlo. Ready lo, madam. Oh, dolang dothulang, ilitum umpire dothulang, karcho ponji. Momin Kuor, alangliphan tame poho pak pen karcho ponji aphansi choningrilo. Umpire ke hai. Lodi. Gendbaji Salman Ingti ye, pehle gend ye, bahut hi achhi gendbaji. Shot लगाने की कोशिश, लेकिन कोई मौका नहीं दिया बल्लेबाज को। हाँ। हाँ। कोई मौका नहीं, बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी। और कीपिंग संभालते हैं रविराम। टीम को सराहना देते हुए कप्तान रविराम। Oh, there is a chance of out in the air, but fielder a little bit miss. चौका, चौका तो जो लगा रहे हैं, बहुत ही जबरदस्त है। और आप लोग गेंद हवा में, फील्डर मौजूद है। और फिर से ये कैच लेने में कामयाब, ये पहले Labangso trophy dolo, lapen certificate dolo, lapen cash anong lake 10,000. Oh, kadokave ta batai si result thutha. Hai si anong le, kadokave to, asal ke tepa. Langpher along abangke night game pu abangke avepin lang. Lapen itum, nelitum la Recho Hidi along abangke day night game abangke kepado chenglo. Lapen nelitum day night game kebi ke lason akemang do je itum youth atum lo kacharli ke madudin aduda charlilo lapen lo kacharli pen kaprek ta la sport kethek atum do ilitum ahavar along. Ilitum ahavar along sport kepathu aning dok-o atum do, laso opportunity longledet titi nani pathu dun aphan. Light problem abang ilitum along nahok ta day night a-game abang kebi avedet apot lasi nelitum la day night abangke la sport aning dok atum aphansi la pathu aphansi mane dak nangbar ra vangnon nangpathu dunnon pusi la itum a-club pen abangke. Kadokave ko-an ta team chetongponlo laso pathu along? No, labangso pathu aklam along abang 40 suna team chetongponlo dak. Pini angdung kiti arni ani ko-an lo pathu tang? Pini pen ko-an lo? 9 days. Pathu 9 days. 9 days. Nine. Tangte nong-e kethek kopipi nong-e si kethek ponlo? Nong-e kethek abangke winner dolo with trophy lo, runners up ta with trophy lo, lapen man of the match do, man of the series do, lapen match changer do. Lapen nong-e abang ko-an lo ne? Nong-e abang kechengsi, kechengsi nong-e ke 20,000 lo, lapen adunthu abangke 10,000 lo. Tangte pini nong-e la angdung kiti arni along komat team pensi kepathu kepaklang pon-ikpo? Nong-e angdung kiti la final kedam abangke 11 Young Brothers lapen United. Arong. Sibati pon ke la 11 Young Brothers, Langpher 11 Young Brothers pon labang. Sponsor? Sponsor korilo itum Kusar alangli si sponsor lo, Amarjit Ronghang si. Komat amen pen lo? Sar Som Ronghang amen pensi kechengsi nong-e ke sponsor ponlo, lapen adunthu lake Sukumar Bonik amen pensi sponsor ponlo. Tangte labang kechengsi angdeng pulo tangte, mo kevangjilang angdeng hini kethom lapuson ta bipon thu lang ma, nelitum bor-i pon lapuson matha pon dolo ma? Nelitum bor-i pon-i pensi mathalo, je la-an sose moning kevang aningkan along abangke pathe chelang musi bor-ilo lapen audience pen chenglo, lapen players nangpathu dun dun dolo pulo nelitum la-an sose ko mane kepathe lang aphan abang chesik ponsi dolo. La 40 teams angbong pen nangchetongdunde atum ta doma, mate nangchetongdun lap an lo? 40 ta pen nangchetongdun lo ko, bat dola dok, rong rong ni vangve atum dola. Atum ta non next game lo abang vang, eji aphansi chiningrilo. So club nang. La Langpher 11 Young Brothers aphan sponsor dun ke sir, lapu alangli Amarjit Ronghang si nelitum aphan sponsor dunlo. Lapen alangli si kadokave bidi sore sitame nelitum aphan nangpilo. Lasi pini an ke la day night game ta chun ponlo pusi neli abang theklonglo, pini ke kejut si arni lo ko. Ta kachoro abang. Chorolo lasi sir Amarjit Ronghang aphan. Lo, lapu nat itum a-team atum dolo, latum initiative ke-en pen ajoine pen. Non lapu-an itum kechun-i ta, chun-i det anlo pini final lo, final lo. An sose ako mo next kevangji aphan ta neli ahin pen jongjong tame neli cherapdun bomji pusi mathalo. Anke pini tame final ta final lo ko. Nanglitum media hoi pen kadokave aphan ta next time, next year ako arlosi nelitum pathe thuji aphansi. Tangte sir, nangli kerapdun pen laso pini pini angdung kiti arni mesen pachun apot nangli ahin pen ko-an ning arong pon lapuson chepaklang pon tung doma? Ning arong ke lake neli ke, nelitum methang amosi amat, erong amat, lasi ining arong ke dolo. La next time keklemji an sose ining arong dolang. Lasi kadokave ta vangnon, nanglangdunnon, game khelai ton ta, kadokave ta next time kevangji atum anta welcome lo nelitum. Anke non abang la all the best to all the team members. Laso.